Электрикті чақыршы, үшінші этаждағы. Өмке оғатасың ба? Мақұл. Салам алейкум. Алейкум салам. Лифт бұзыл қалды. Қай сәді? Біздің үйдегі 9-ші этажда лифт бұзыл, тоқтап қалды. Не болып? Замыкание ол? Қаяқта. Біздің үйде? 9-ші этажда. Анам? Ошо, лифт бұзылып қалды. Қаяқта? Үстінде? Біздің үйде 9-ші этажда. Лифт бұзылып қалды. Не болып? Замыкание ол? Қаяқта дейсің? Біздің үсті-үсті 9-ші этажда лифт бұзылып, әлілер ішінде қалып қалды. А сен кімсің вообще? Мен вообще-то Өмірбек Рыскелдиевич. Кім дейсің? Сердің үстін өрді жасаң болмыш. Болмыш. Жан әл өзінді өйтпөйт білің.